Hello everyone, welcome back to my channel. Today I will check and bring various mini cars one by one, clean and show you. Right now, okay everybody, now I check and clean and show you. Let's go, let's check with me. បាទអ្នកទាំងអស់គ្នាឥឡូវយើងធ្វើការបាទយកឡាន Monster Truck មួយយកមកលាងលេងបាទឥឡូវយើងលាងលេងហើយយើងបាន check វាបាទនេះ number 33 shoot Monster Truck បាទ shoot Monster Truck. Let's go to the next one. តោះឥឡូវយើងមើល red car បាទយើង clean វាសិនអ្នកទាំងអស់គ្នាបាទយើង clean សិនបាទ red car តោះឥឡូវយើងមើល yellow racing car ម្ដងបាទ this one a yellow racing car បាទ very nice mini car តោះឥឡូវយើង let's go to the next one everybody. But before I bring some mini car, I have to put some water first. A crane, everybody. This one, a truck with a crane. Bà làm đất cả đôi chỉ làm tủ. A mini short airplane. Bà mini short airplane. Nhìn hoa tốt. A red car. Bà này làm bò khó mà nè, bà bảo vệ racing car. Ta lấy dương check the next one. Bà này cứ chỉ bảo vệ lan chốt này đó, này là bảo vệ lan chốt. Chừng ai chốt đây, chốt sai, chốt cua tội vậy bạn, bảo vệ ní. Let's move to the next one, everybody. Đây, nè. Anh ấy bảo vệ bus, bà. Super low floor bus. បាទបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបើសិនជាចូលចិត្តនៅវីដេអូដែលនិយាយអំពីឡានផ្សេងៗសូមជួយចុច like អ្នកមួយមកជួយចុច comment ជាពិសេសបងប្អូនដែលមិនទាន់បានជួយចុច subscribe បាទសូមជួយចុច subscribe អ្នកមួយអានេះគេហៅថា forklift បាទ forklift បាទ forklift អាហ្នឹងគឺឡានលើកអីវ៉ាន់អ្នកទាំងគ្នានេះយើងអាចឃើញឡានហ្នឹងនៅរោងចក្រឬក៏នៅតាមឃ្លាំងស្តុកអីវ៉ាន់ហ្នឹងណាបាទនេះគឺ garbage truck ឡានប្រមូលសម្រាម garbage truck បាទឡានសម្រាមបាទនៅទីក្រុងគឺសម្បូរប្រភេទឡានទាំងចឹង number 058. Okay everybody, so now I should finish video, but before I finish my video I want to know you like my video or not. If you like my video, please click a like button, comment, and especially please click subscribe button to show your feeling. Okay, thank you for watching this video. I hope you like it. Thank you. See you next time. Goodbye. Good luck. Don't forget to enjoy your day.